kiire action . Palju ambitsioonika . Väga suur väljakutse , väga suur kontsentratsioon . Miniatuurne lugu . Eksperimenteeriv . Kogu see tempo kogu see maal . Ja lõpus pidu . Jube palju oodata . Kaadrid on õudselt teravad . Lugu on ju lugu . Uus praad . Sõrm , mis osutab kuule .